Nicip Family episode 28. Bisuak den ka main julo-julo. Nyo bajanji ari Sunayan bisuak ka diagiah ko. Ko lah bara ko lah 3 ari dari Jumaik wah. Den talepon lah paja bala ko. Halo, assalamualaikum. Ah, di ma ko, Mira? Yo, ade manalepon. Mamintak julo-julo bisuak den ari Sunayan, tapi ka manarimo julo-julo, bajanji ko ari Jumaik patang, ndak jo den dapek doh. Alah den agiah lo arinyo. Baa cek kau? Dilarikan urang julo-julo, pitih julo-julo, indak tantu di den doh. Akau nan katua julo-julonyo mah tantu den kau, Mira. Tangguang jawab kau, aden nan mambayia ndak panah uncik doh. Indak jaleh di den doh, pokok den pitih julo-julo tu untuak pambali barujo rayo anak-anak den, pambali mambuek kue rayo gai di den tu. Indak jaleh doh. Ah, pitih den ndak ado doh. Iko lah lamo den mambayia julo-julo, den ka manarimo kini ka bulan puaso urang ka rayo ko. Banyak bana carito kau. Ndak jaleh di den doh, kok sia nan malarian julo-julo tu, indak tantu di den doh. Bisuak ari Sunayan den japuik ka rumah kau. Indak tantu di den doh. Kalau indak, den alah ko ka rumah ko tu. Ah, indak manarimo den ari Sunayan bisuak ko. Ndak jadi anak den barayo ko, ndak jadi den mambuek kue rayo doh. Ndak tantu den mangicek banyak carito ko lai. Nan pokoknyo bisuak den japuik pitih julo-julo den tu, aden mambayia ndak panah uncik ka kau doh yo, Mira. Lai jaleh tarang pangka turiak ko tu, Mira? Ha. Indak jaleh di den doh. Lah ado lo urang nan mamaliangi, nan malarikan pitih julo tu, ndak jaleh di den doh. Alah, assalamualaikum. Banyak na carito ko bala. Pokoknyo kumpua ko pitih julo tu. Aden bisuak manarimo ari Sunayan bisuak, tarang ari kau tu. Lah, assalamualaikum. Onde baa lai ko. Indak manjadi lah julo-julo den di urang. Baa, Nicip? Rancak lagu Nicip tu. Lagu-lagu ayam rancak lagu den ko. Ndak jadi barayo doh. Pitih julo-julo den bisuak manarimo kecek ang juo. Bajanji bisuak ari Sunayan bisuak. Aden ka manarimo julo-julo tu ah. Ai ko lah dilariannyo lo julo-julo den di urang nan urang uncik tu, Nicip. Indak saba-saba kecek ang doh. Indak tarimo pitih julo-julo ko ah. Indak jadi waang barayo doh. Indak jadi ang bali baju rayo. Indak ado kue rayo doh. Ndak tahu den doh apo ka pitih den ko. Languang ciwik den ko mangumpua pitih tu julo-julo manggaleh limau gai den mambayia ka si Mira bala ko. Sia diambiak ni? Tu si Mira tu anggota yang, anggota julo-julo ndak jaleh disatonyo lo main julo-julo. Iko ndak jadi doh, baa caro Axel. Indak jadi ang barayo doh. Baa kaka den ko lai, kama den ka batenggang ko lai, Axel. Ndak saba-saba doh. Beko ndak den balian di ang doh baju rayo untuak ang. Yo. Taupek jo ang ka ambo. Iyo. Taupek jo ang ka den. Iyo. Pakai se lah di ang baju rayo nan lamo tu. Indak lah. Pakai baju rayo lah. Baa nak pakai baju rayo lamo di ang, kan elok je nampak. Lamo tu busuak. Busuak-busuak apo di ang busuak? Busuak pun. Iko baa lah si Mira ko, kama den ka baka lah den katai-katai di ang tadi tu ah. Indak ado pitih doh Nicip, cini ndak tantu di den doh. Indak barayo jadi doh, Axel. Indak jadi bali kue rayo doh, Bang. Dah, Nicip, mintak pitih ayah Nicip. Pitih ayah mano, di THR-nyo alun juo kalua lai. Aden jan pitih julo ko pandai manambah, eh, jan. Apo nan manambah bali baju rayo, ah? Ah, baa caro kakang lai ko, baranti se lah baju rayo lai. Jan mangicek jan lai, ah. Banyak jo diang lai, ah. Tu baa lai. Ndak usah baju rayo lai doh, baju rayo nan lamo se lah pakai. Pakai lai baju. Pakai melakan saruang diang. Aden caliak lah den si Mira ko, aden telepon lo baliak nak katai-katai, bisuak den turuik ka rumah den lalah. Ha? Ah, jadi katua julo-julo indak ado tangguang jawabnyo, ndak tantu di den doh. Ah, kok sia nan ka malarian pitih tu, ndak tantu den doh diang doh. Ah, nak ka berang diang. Wang malap yo mato den siko malap. Indak di talingo di pangka turiak den ko dilap doh. Tadi manangih kini, apo ni lah berang, eh? Baa nak ka berang diang, ang kicek den malagu-malagu ah. Lah nampak den manangih ang kicek jo lagu-lagu rancak lagu Nicip. Kan santiang nan muncuang tu, nak ka baranti ko den mamikian kalian ko ah, baa baju rayo, baa baju rayo, baa kue rayo. Anak ka barayo, anak ka baranti. Aden si Mira tu isuak caliak lah, den lalah ka rumahnyo. Indak jo ko ka bia julo-julo den ibo den, Allah.